Anai mĭt wa ƀing gơyut, sang rông lĕ sa amăng hơdôm hmâo hơjan gru hiam pơgru mơ̆ng ană plơi djuai ania ƀơi Tây Nguyên. Anai lĕ anih truh hmâo tal jơnum khul tơpul mơ̆ng plơi. Ƀơi yua anŭn, sang rông Tây Nguyên dŏ pơƀuh bruă pơtlaih pơhrŏm mơ̆ng yang amăng khul tơpul hăng pơtô kơ rơnŭk čơđai hơdôm dua gru hiam gru kruai. Mơta sang rông hiam anai čuă tui hmâo ƀuh ƀơi hơdôm plơi djuai mơnuih Bahnar, Jrai, ƀơi gah kơtư̆ kual Tây Nguyên, pĕ ñu lĕ ƀơi čar Kon Tum, Gia Lai. Ƀơi Việt Nam sang rông ƀơi Tây Nguyên dŏ thâo truh lĕ sa mơta dram ngă pơhiam pran pơmĭn gru kruai mơ̆ng djuai ania. Anai lĕ hmâo hơjan gru hiam tui hmâo djă pioh rơgao lu rơnŭk djuai ania. Tơlơi pơkra mă hơjan mơ̆ng dơ̆ng ană plơi djuai ania set Trường Sơn, Tây Nguyên. Ƀuh pơdah tơlơi hơdip dram gơnam pran pơmĭn ană plơi ƀơi sa kual anih hơdip da pơklă. Hrŏm anŭn biă blai pơngăt jua hăng tai buh mơ̆ng ƀôn lan. Sang rông jing pơƀuh tơlơi phara, ba jak gru hiam djuai ania Tây Nguyên. Trường Sơn, Tây Nguyên, lĕ anih hmâo lu djuai ania hơdip da hrup kơ Kơtu, Jrai, Triêng, Jrai, Bahnar, Êđê, Mnông. Tŏng krah čư̆ dlai prŏng prin hăng rơhit huĭ, dơ̆m djuai ania anai lĕ hơdip da ƀơi dơ̆m ƀôn lan hmâo lu akŏ sang anet. Kiăng kơ gum djru nao rai, pioh hrŏm kơyar đĭ tơlơi hơdip khul tơpul. Mă mơ̆ng lĕ anih anŏm mă hơjan tui anŭn, abih bang mơnuih yôm gru hiam đưm ƀuh pơdah tŭ mă, tŏ čuai hăng dơ̆m tơlơi jŏp kă plơi. Hlâo adih amăng tơlơi rơhueh rơnuh mơnuih aka lu lŏn ia prŏng lĕ mơnuih Tây Nguyên hơdip da tiŏ tui hơdôm tơlơi phiăn juăt hrup hăng grup ôwal hăng lĕ tang kleng, ƀôdah lĕ tơlơi pơkra mă hơjan lĕ rup wil. Arăng lĕ tui anŭn ba tơlơi gum djru nao rai amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi. Hăng lĕ amăng tơdang mơ̆ng apui ƀơ̆ng ƀôdah lĕ dŏp gơ̆p truh hmâo hăng pơjăp tơlơi gum gôp mơ̆ng plơi pla. Amăng rup plơi, mơ̆ng tơm rơnŭk dŏ ƀơi anih jai jĕ giăm jai jum jeng hmâo anih pơdưm phun gơ̆ng, gum djru mơnuih lĕ hmâo anih jơnum pơsir brơi bruă kơnuă hrŏm, hrŏm anŭn lĕ lar hyu hăng lĕ pơkơjăp pơtlaih pơhrăm dơ̆m čô mơnuih amăng ƀôn lan. Rơgao kơ hơdôm mlam rơwe akhan, hơdôm hrơi sum ak đăp đưm. Anŭn sĭt lĕ, sang khul tơpul ƀôdah dŏ lĕ thâo truh anăn iâu lĕ sang rông. Mơdang mơ̆ng lĕ truh lĕ pơ plơi, hmâo lĕ sa boh sang rông jing lĕ anăm ƀut dram gơnam mơ̆ng plơi brơi hmâo lĕ kual anih rơhaih pioh jơnum, abih bang hơdôm tơlơi ră ruai jum leng kơ rơwe pơjrŏng nao rai ƀơi sang rông. Sang rông ƀu dưi lui yua kơ tơlơi phiăn juăt, hrơi sum ak trôm kơbao, hrơi sum ak ya yă, hrơi sum ak pơdai brao. Hăng lĕ anŭn, tlâo hrơi sum ak prŏng hăng ƀing mơi. Plơi ƀu hmâo sang rông hrup hăng ƀu hmâo tơpur apui, hrup hăng guah ƀu hmâo mơnŭ tơjŏ, hrup hăng tơhrơi ƀu hmâo yang hrơi. Yua kơ anŭn mơ̆ dơ̆m djuai ania ƀơi Trường Sơn Tây Nguyên, leng yôm bruă pơkra sang rông. Sang rông mơnuih sơdang Bahnar Jrai dưi pơkra tiŏ tui sang rông, gru kruai hmâo pơbung dlông đĭ hăng rơngit adai. Hăng tơlơi rơgơi thâo mơnuih đưm lĕ, rơgao rơnŭk khul tơpul plơi pla tŭ mă phun dram gơnam hmâo laih, amăng tơlơi hơdip rơweh ƀơƀiă, kiao aset mŭt ƀơ̆ng kiăng ngă gơ̆ng hăng hơdôm pơnăng kiao. Gơñu pơčoi hăng hơdôm dram gơnam rơgao kơ mơneč pơtep kiao hăng lĕ akă hăng hrĕ huai mơ̆ng dlai. Hăng lĕ pơtlaih pơhrăm gum djru ngă kơ sang rông anai kơjăp, dŏ hrŏm hrơi blan mơ̆ ƀu kiăng kơ pơsơi xi măng. Bruă anai ƀuh pơdah kơ tơlơi kơjăp kơtang, hăng pơkơjăp tơlơi gum gôp khul tơpul mơ̆ng plơi, ƀơi anăp tơlơi sat gir rơngiao. Kual Tây Nguyên hlâo adih juăt truh hmâo tơlơi djơ̆ sat mơ̆ng lŏn čar đăp đưm. Hăng rơnŭk đưm hlâo, tơm boh sang rông ƀu pơdah tơlơi tui pơklă ala lŏn mơ̆ng plơi. Phung sang Ôwat anai mơ̆ ƀu djơ̆ lĕ tơpă mơ̆ dua, bơneh akŏ ñu pơtlep hrŏm. Pơđĕ angin cao nguyên lĕ kơtang, tơlơi pơkra tui anai lĕ ñu dŏ sui amăng angin, čơdơ̆ng kơ angin. Ƀuh rup hăng tơlơi pơkra sang rông dlông prŏng prin mơ̆ng djuai ania Bahnar, Sêdang hăng Jrai. Hrup hăng sang khul tơpul mơnuih Kơto ƀôdah dŏ iâu lĕ sang gơl sa boh sang jơnum hmâo boh sang hmâo mơ̆ hơjan mơ̆ng grup ană plơi Môn Khmer. Amăng kru hiam mơnuih Kơto, sang gơl lĕ anai ba bruă pơjao wai pioh pơnget jua mơ̆ng plơi. Yua kơ anŭn mơ̆ abih bang hơdôm gơ̆t či găm truh kơ tơlơi hơdip jơnum mơ̆ng djuai mơnuih. Ling kơ tui hmâo kơ ñu ƀuh pơdah, tơk tơl rơgao kơ rup kač, samơ̆ bĕ blai tơlơi khăp. Anŭn lĕ hơdôm rup pơƀuh pran pơmĭn anŭn lĕ dram gơnam hlô mơnơ̆ng amăng plơi pla hăng hơdôm hlô mơnơ̆ng či găm amăng tơlơi hơdip mơ̆ng gơñu. Sang gơl mơ̆ng mơnuih Kơto amăng lăm hmâo lu hrup hăng rup kơbao truh kơ đang hma amăng anŭn lĕ kač hơdôm drơi hlô mơnơ̆ng hrup hăng lĕ rup kač ia jă kŏ mơtah mriah. Truh kơ hơdôm tơlơi či găm gum djru khul tơpul tơpă amăng tơlơi hơdip amăng abih bang. Mra tui lĕ anŭn lĕ sa anai mơ̆ng pioh kơ nao bruă amăng lŏn čar hăng hơdôm anai hơdip đa. Hăng lĕ hơdôm tơlơi hiam klă gah pơrŭp tơlơi tui trah rup mơ̆ng khul tơpul plơi. Tơlơi tui gah trah rup lu ler mơ̆ng ană plơi tơƀuh pơdah ƀut amăng sang gơl mơ̆ ƀu djơ̆ sang hơjan ôh. Thâo kơ lĕ phara gah anăn iâu rup hăng anet prŏng pơnga krač. Samơ̆ hmâo anŏ hrŏm sang rông nao anih pơdưm yôm phăn amăng tơlơi hơdip pran pơmĭn mơ̆ng ană plơi ƀơi anai. Gơñu pơmĭn anŭn lĕ anih hrơi pơƀut yôm yang mơ̆ng lŏn adai kiăng kơ gum djru plơi pla hmâo tơlơi hơdip pơdrŏng sah. Thâo kơ tui anŭn lĕ amăng rĭm sang rông ling kơ hmâo anih pŭ pơdơr dram gơnam yôm hmâo yang dŏ. Amăng sang rông hmâo tơkai kơbao, đeng tôt hơgơr. Tơdah sang rông ƀu hmâo hơdôm dram anai jing lĕ ƀu dưi ôh. Rơgao krông ia Đăk Bla, plơi Kon Kơto ƀuh rai sang rông prŏng prin hăng hrup jông ƀuh dlông đĭ rơngit adai. Hơdôm hrơi blan tlâo mơnuih Bahnar ƀơi anai pơdơi hơdôm bruă ngă mơ̆ng hma. Glaĭ pơ jơnum sang rông kiăng kơ mŭt tơm hrơi sôm ak hrup trôm kơbao rơgao ia hơjan hrơi ngă yang pin ia. Amăng hrơi blan anai ăt lĕ rơwưng ƀu juăt ƀuh kiăng kơ khul tơpul jơnum hrŏm tơdơi kơ hơdôm hrơi blan ngă bruă tlih tlen. Amăng hơdôm hrơi sôm ak yôm khul tơpul mơnuih Bahnar ƀu dưi lui rơgao bruă rŭ pơdơ̆ng phŭn kơning. Hăng lĕ prăp pre pơpŭ dram kơ mơyang tơlơi luă gŭ ană plơi hăng hơdôm yang. Ngă yang trôm kơbao, arăng mơak tui lĕ tha plơi đưm hlâo sang rông brơi hmâo phŭn kơ̆ng klao. Tiŏ tơlơi mơak lĕ ƀu hmâo anŏ tŏ čuai hăng lĕ, bruă anai brơi lĕ tŏ čuai tui kơ rơnŭk. Phŭn kơning lĕ mơ̆ng mơnuih hăng mơyang. Yua hơget lĕ phŭn kơ̆ng kơning dlông tui anŭn mơ̆ ƀing ta lĕ ƀuh hrup hăng tơyôm pơdai. Kâo pơƀuh lĕ tui anŭn hrup hăng tơyôm pơdai prŏng, tơlơi kơčăng kiăng, rơgao kiăng Ơi Adai, yang pơdai, rơgao kiăng kơ thŭn anŭn djơ̆ bơyan tơlơi pơđao jơm ak. Sa bơyan hrơi mă dui, suaih pral, ngă bruă hăng pơjing ru dram gơnam. Tơdơi kơ rơwang črăn prăp pre hrơi sôm ak dui blung pơk hăng bruă brơi kơbao. Ƀơi anai tha plơi, mĕ yua čing, ană plơi, tơlơi kơčăng kiăng hiam klă, pơyăn trui mă, pơanăp truh lĕ či giăm truh, hơdôm bruă ngă khul tơpul, bruă tui tŏ čuai, wơ̆t kơ mơ̆ iâu hơdip amăng lăm gah rơngiao sang rung. Lŏm ta bruă gru hiam đăp đơm hrup hăng hrơi ngă yang kơnơ̆ng bruă, ƀu pơdah jing sar Ayun Suang. Kơnơ̆ng bruă drăm ƀơ̆ng lu ler, leng kơ tui ƀuh pơdah ler hyu. Yua jua hơ̆k mơak tơk tơl mơ̆ng hrơi sum ak, yua anŭn mơ̆ ƀuh pơdah mơ̆ng hrơi anai truh hrơi pơkŏn. Ƀơ̆ng kơbao jing lĕ tlâo hrơi. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ rĭm sang. Hăng lĕ sa čeh tơpă djă drăm gơnam, lĕ anŭn akan nơ̆ng ñam, brâo pĕ kiăng kơ pơdjăp drăm ƀơ̆ng. Tui anŭn lĕ arăng ƀrah hmâo tơlơi khăp kiăng nao rai. Hăng lĕ hmâo drăm ƀơ̆ng anai, jing kơ hmâo drăm ƀơ̆ng pơkŏn, djă ba ƀut hrŏm. Ƀu hmâo hlơi nao soh ôh, rơngiao kơ tơpai brơi hmâo hơget anŭn lĕ, hmâo khul tơpul rai čê tui pơđĭ tui. Djăp mơnuih hluh nao rai, arăng lĕ jơnum, ră ruai, tơdơi kơ hơdôm blan ngă bruă tleh tlen. Sui anŭn lĕ plơi pơƀut sa wơ̆t, djăp mơnuih pơkŏ hơdôm tơlơi ngui ngor Ayun Suang, ƀu dưi kơƀah amăng hơdôm hrơi sum ak anai, tha čơđai, ƀu hmâo pơčrah hlơi leng kơ mŭt tơm Ayun Suang, djăp mơnuih leng kơ ƀuh hơ̆k mơak. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ană plơi mơ̆ng plơi hơdôm tuai truh pơ anai lĕ tui hmâo djăp mơnuih čơkă. Mĕ mơ̆ng mơ̆t čư̆ dlai prŏng prin, hăng ƀơi kual anih Trường Sơn Tây Nguyên ăt ƀeng pơngač. Yua kơ rŏk apui pơyŭ sang rung, juăm ñi mơ̆ng čing hơgơr tơlơi Ayun Suang pơčuai khul tơpul. Iâu hơdip gru hiam jing sar Tây Nguyên hmâo ƀuh djăp ƀơi sang rung. Wơ̆t hăng gah gru hiam drăm gơnam pran pơmĭn, ñu mŭt hrŏm. Tơdang mơ̆ng lĕ ƀing ta hmâo ƀuh, tơdang mơ̆ng anŭn kah ƀuh tơlơi čĭ giăm hăng tlep hrŏm. Hăng kah ƀuh tơlơi djăp jum mơ̆ng gru hiam anŭn lĕ sa tơlơi klă yôm ƀơi anai. Tây Nguyên hrơi anai ăt dŏ hmâo ba ia jă mơ̆ng lu plơi pla djuai mơnuih pơčrôh, hơdôm boh sang rung, hơdôm tơlơi phiăn juăt gru hiam phara. Ăt tui wai pioh amăng tơlơi hơdip khul tơpul, hơdôm djuai ania kual ƀôn lan. Gru hiam đăp đưm anŭn ngă jing iâu jua hơdôm tơlơi pơtlep hrŏm, ngă jing hơdôm phŭn anih kơjăp amăng lŏn mriah Ƀa Yan.